Aso tofi manuia lo tātou tunu e le whaopoponga fo ile nei o tātou talafou mai Sāmoa usi mai ei lau whaafonga. Na wala au le vai aso nei lumo le whaamasinonga e lātou i tōtolo lo mōlia na lātou au mai a whaasolu tu la fono whala au whaasaine te tono lea tunu. Oi lātou i tōtolu e au fie le tamai a Taylor Victor Crichton, po Taylor Victor tawa ve au whasto uta ma vai tele, tolu se whamaleonu tau sanga na soifua, le na tau fie le leo i lona whaau fale na nā mai o ia fuala au whaasaina, le na tu ine te tonu ni po Samoa, le tasi tesi ma le whākiro kalama o le aisa, le na maua leo visa le tiute, mai ele i tui nātu sa na tali te te, pe i oi fo i lumo le whaamasinonga i ona mōrianga. O le isi tō lua i lātou e tō tōru i ai le au whaau fale mai o whala au whaasaina le atunu. E au fia ai le li i a Filippo pito lau tango, e tōlu se whumalewaru tau sanga na matua mai le a fio anga o maangiangi lalo vai a Masamuso, ma le tamai tai Filipino o Ana Belinda, whaas whumaletasi tau sanga na matua. O le tamai a Filippo ma ana, o no mō lia fo i mō lianga o le whaau fale na nā mai o le aisa, le fo ina maua leo whainga luenga o le tiute, na nā mai te tono se apa susu pauta, e se whainga malanga Lady Naomi mai Amerika Samoa. O lo mō lia fo i la ua le umio se me whaitino, e whao ngai ulo i nai le aisa. Wa tau fi lalo le vainga leo Filippo se i vanga nai ena, o lo te tala i tua i lalo a inga masani, e to i vala au le mata au puli whaamasinonga, i le vai so fau. Ua tō fia de kāpeneta lana komiti whaapitoa, e sila i vaenga o mai wha le lei ele o unanga na tanga luenga o soi fuamalo loina. Pe ona sila fia, e le toi tau whailo le telo whawhi tauli, walia e mai ile o unanga na tanga luenga o soi fuamalo loina, ma o tele na upuia i le maro le atinu le au unanga, e a fo mai le whaatinonga le unanga whaatasi ai, ma le maua vaila au mawhala au moto fitinga, e le mamalo le atunu e au tō vaatu sa ili tō fiti, e o tātou whanemai i le vaenga o whalitala vai. Sau no le fionga te tai o le atunu, le lau le mali tō plata i vau fosi. Ua tā pena le tātou whainga malo, ini so o tanga vāvā la lata. Vāvā la lata, e toi tapu e ai le vāwha whenga iai o le ano fale ma le fale. Tiute o le malo, ta pena me uma mo le ano fale. Fale, me whai ngā luenga, me whaatino, so se mea tau tua ai le mita ngā luenga. Tupe, so ta inga, ngā luenga whaavao malo, so ta inga i tūlanga o Sāmoa nei matunu mamao, tātou pāanga, so se mea o le tiutia nāna malo. A le whaatino ina o le ano fale. Ia mal mamalu o li imata mai tai tau si mai ma li fo mai o le naita atia i o tau au. O mai lava e toi whātū le whanga toi whālata lata le mawhitanga wāwala lata pe a whapeo iaini mea e le o manino i le vā o le malo ma le asosia fo mai ma le asosia tau si mai. O ta pena le kāpeneta e whaatu se komiti whaapetoa ala kāpeneta, e whito i tonu ma le soifua maloloina. O tā pena vor kāpeneta o ni fuafuanga ma proses sa masani na aruai le toso le teimi me umai mana o mea le wharamai. Ua matua whaatu langa le awala e whaile mea ta o le Green Lane mo le soifua maloloina. Mai o le komiti whaapitole nei o loo au fia ele fionga le teitai o le atanu, na ia sau noe whaamanino. E tau te tala noa pei whainu mela le tūla i mai le teimiri nei. E o ngonga, e matautia. Ka maumaunga i o o tia tia umal kāpeneta. Tele tātou tangata maari liu. Tele tātou tūpe alu, wa aui nātu o tātou tangata o tonga fitinga i atunu mamau. Tele tātou masini ma me whainga luenga na mai whale mai pe tai ele o mautu. Ma ua tū lai le nganga
o lo te le se ngā luenga e te tau na tātou toi whisota i ei po le alfa fō ia mea. Tala whaasoro pito e le lalo i fo le awhe tangata i tausa mauma o lo whano i mea sese. Whaarawe lawe, whaama ma me uma o lo tupu. E le lalo i fo le se furu 2 miliona i le taimile nei. Tupe o lo alu e ave i tātou tangata i Intia, New Zealand, mai si tonga fitingu. E o mai le so talu na tātou tūtoa tasi ma mea uma. E le o longa na tū la i mai masini e anga 5 i ai o tau o ri inta mai tei fōma. E asa le ala le tātou CT scanner, MRI, mai si masini tātou te loa sa o ai ngase ngase e le tunu. E le i whaasolo tonga fitingu. E le whailoa inga le fionga le pāre mia ma le vaenga le soifua mahaloloina. Nei e tua lalo atua i whaurulunga ma le vaenga le au whainga luenga uma. E nei e whae loa mai so se vaenga le wha le tonu ma mana o miai le whisua swani. E wha maumaunga le matanga luenga e toa se lau lua se folua li i matamai tae fo mai o lo ngā lulua le teimile nei. Toa tolu se lau 5 se fulma le lua le vaenga o tau se soifua. Ai toa awhi whaase lau 5 se fulma le 5 le au whainga luenga a toa e maotanga sanga se uma le atunuu e se fulma le tasi. O le aso se fulma le lua le masino mea le tausanga fau. Ua toi tolo po atu iai le iloi longa le mata aupo o lo tua iai le fionga le minister o le whaamasinonga ma mata aupo tau le whaamasinonga le fionga fesola i tusi upu. I tau o le manga le whaamasinonga le neiva yaso na whaamautua i le whaamasinonga o le aso 5 se tema o le tausanga le nei na whaalawi loa mai iai le whaai unga loa ia o le whainga pālota ia au kuso. Ai o le aso no o ke topa na whaaudu wai le tangi a rurungia mātau. E whaasanga le na fionga le minister. Malum ta aupu na whaaudu lawa i te tono le tolu se furuaso. E pei ona ia i lalo le tula fono vaenga o whainga pālota. E 5 mōrianga o le whainga whaala atua o lo tua ia i le fionga fisolai. E ala i le tufa o mea tau mafa on se leni a tangi ai le whaatosina i no tangata pālota i a te ia. E le mai tau tonu al whainga pālota le masina o kuso. Mai o lo te ena le fionga fisola i e tua inga uma. E tawala tu lana lo ia le te mai ta ia maunga Precious Chang. O le tangi whaasol tu la fono, na whaaulu e le sui o lo i ai whaamtalanga po information o le sunga ia urungia mata o mata wheo. Na la ngai le lo ia e le tu te ia maunga Precious Chang, o nā tunga lunga, po ai moni lava o lo au mai le mata o pule nei le whaamsinonga, o nā popolenga i te tongi le whaamsinonga. Na tali le lo ia le tu tangi ia Alex Sua, ua iai le malienga o tu watu le te tai o le vanga whaapo whai le JPP, o i lanto le a ngafa malitotongi no le whaamsinonga, pe a mai ele mata opo. E se furma le tolu mo le maua le tua urungia, maua whātu langa le whaamasinonga, e le tasi le vaiaso e whaanga solo e ilo ilonga o le amata opo. Ua talia le tamai tei whaamasino i ala la toro sela papali le tāru sanga le rungali e ana le porkala me whaasala lawa le mauto vi inga, ai nuu i le nganoa sa vai naia, ma tole a fōsahi a tole a fōa, e mawhai ona lātu ua Sāmoa aito tali watu i au se tālia i le nōwhanga o lo au mawai. E tele vaenga na sila i ele tamai tai whaamasino, ai maise o i tua o lo fua i ele te ena i le tua leo o le tāru sanga e au fiai, le popolenga a whai a talia le tāru sanga, e te le se awanoa e le toi fia fo i mai i la ua le tū la i lumal whaamasinonga. Whapea le toi mauolo la awanoa, e la te solia ai a inga, o le tatala i la ua i tua, e ala le toi whiol ni la whaasala longa i lungo la porkala me o le motovi inga. Pei tai le whai ungal tamai tai whaamasino, na ia whaamanino ai, o i la ua o lo molia e iai le so tanga i Sāmoa, e tawalatu i o la ainga, e pei o nā tangia mai o la swafa matai, wa whahe e ia i o la ainga. E le ngate lea, wa iai le whaamauninga na tu watu le whaamasinonga o whanua ma swafa, o lo whaamauni ai o lo au fiato le afo le whaamasinonga, o le swafa mata afa le ua tōru pō, e lau le unga le aso lucifer ma le fito, o le masina fau. Mai manino lava le awai ma iai o le tamaya to le afoa.
O le isi foi tūna sile i le tamaitai whaamasino. O le tūtau i le soifua malolo ino ainu u, e mana o mia le toi tali watu e au Satalia e whaatino ana siaki whaafo mai, ma le fo mai whaapito le fatu. Ai moto le foa, e te tau foi ona toi tali watu le na ngāruenga o lo ngarue ai, e le o me whaasaful tau sanga, mai o ia foi o lo ngafa ma le tatongi ino lo la fale au Satalia. Ai mo le vaenga i le whaaono le usta ia i la ua o aia ingo le te tala i tua, po o le toi te liu atu i au Satalia na whailoe papalei. E tele a wanoa e whaono leo sta ia inga e pei ona mai ta wina, au tau fia i Sāmoa i la uia, e lo la wha a waupe o la pora kalame, e ui sa ia inga na tu watu e le whamasinonga. E le whai ungal ta mai tai whamasino, wata lia fo i le tāru sanga e toi ta liu ai nu umatole a foi au Satalia, i lalo o aia inga e au fiai, e te tau on te tongi la awalta i lima fe Tala, a nga i le restalo le whamasnonga, e mawhai e ona toi whamatu wato la tus folau, ma le whaatanganga e malanga e se atuai ma Sāmoa, e te tau foi ona whamautu le tai se furua fe Tala, pe ai iei se tūlanga i tūlai mai. Tolu, e te tau ona toi foi mai Sāmoa i le aso lua se fulma le whao Januari, ma toi tu wato la tus folau le restala. Lona wha, e tapu o na toi whaia la por kalame le moto vi inga, e lunga o so se ofisa wha asara la upo o pengta wha ilangi, se ia mai atawa manga le whaamsinonga i le lama ta upo. O le wha mea lo whaina tu le malo Peritania ta wala mai i lana kumsine Sāmoa nei, o le lua se funma le lima a whetā la i le to manga moe popo ngā tia. O se isi a wala e whaamanatu i pele so tanga vāvā la lata le o mwhaipa angai nei, le whaala popotonga le to manga moe popo ngā tia, ma le tina masiofo i a Queen Camilla. O le lua se funma le lima a whetā la leo o whaapito lava le vesoa swani, e una ia ele porkalame le nofutane lo whaanga solo, mo tina matama i tai o lo matua fina wina pe lava le porkalame, e ala ia lato pise nisi lai ti le ua whaamanuia ina o lato a inga. O le ofisa au tu o le to manga i pia, na whaatino ina ile tu inato le neifeso swani, ta walatu ila na kumsina le malo Peritania i Sāmoa i a Daniel Carlick, e sui o le whaalampa putonga a le to manga, a to ai manisi o tina matamaitai, lea wai longa na manuia na ia lato pise nisi lai ti o lo whaatino. Sau no Daniel le tu inato le nei mea lofa, o le a whaua wai o na whaatino le malo Peritania nisi o mea whainga ruenga, e tā le whengai mapisi nisi o lo whaatino i lanto i te tono o lanto a fiu anga maainga, e manuia i fo i tangata lau tele. O le lango fo i le malo Peritania le porkalame le noftane, e le ngata e wha fo i atuai se fia mai sa wanga sa whengai iai mai lanto. A e sili i le wha malo sio le tutau se le ni maua. E awhi lima se lauta la le se leni na ngai atu ma le to manga moe popo ngā tia, e le anganga fia fiso swani ma le alofa, e maftianga lo fia ngai pea ma se tasio telavou, o ia foi o le teita iulu le tupā o lii a lea onga malua fau po le head boy, lea o lo tau fia lava li mautanga sangasi ulu mto tua i onda tau tonga, e na wafa o lima iei nisi o telavou me lea fio anga o vainganga, mai o le tausanga le nei wale me whai o na suea na suenga, ona o le onga manu anga o lo a fiai. O se papa kius a whaatino le tau manga moe popo ngā tia, na au ina mai eile se leni wa wha mau popo mau fwoi nātu i lona tua a, e feso soani lo la alo ia blessing fale, inisio vaenga o lo mo mia. O le whaatino ina le tau manga o le nei feso soani, i te tonu o le se funma le ono aso le te te ea tuai o le laulangi, i le sāwa ai no tinamata maitai, whaapea foi so se tasi e a fia. O le asole o le afola sia il whaamisinonga, fola sanga alo ia ai tu e lua, o lo o awai e mata o pole tu malo fale ale le numero mo mua. E iei vanga whaapitoa na sau nuai le whaamisino, e au na whaali atu e o lato whina ngalo, e ala ia lato fola sanga. O vaenga e pe o na tā ua le whaamisino sili, o le se lau wafe tā la na tua ia, na ave le fionga sui pāle mia i ato e lupe i ato i loma, o le mata aupu le whaave lave mō le mau,
A toai ma le leu sta ia o le polo inga le whaamasinonga. O le vai aso le nei na wha awa wali su e su enga o le menta opu, ma e to ono se fulma le valu le au wha i o mo le mau, e au fie mo mo le mau e fas fulma le lima atu i loma lan se lota la meko, ma le to lua se fulma le tolu mo le mau o le fionga i ato e lupe po mo le nuku on semo. O le whaamasinonga le whainga pa lota a whale a lili numer mo mua, e to e pauele o le menta opu o lo o totoe, mai i talasanga o le whainga pa lota na wha auru le whaamasinonga, talu ona mai el palo te tele le atunu le masino o kusol tausanga nei. O le asa whareile o le vai aso le nei, o le a whaia isi sauninga whaafitai, ma tala ilo i lalo le hola tausi soifua, ua tele tausanga o wha o ngā, mai o se atina e uasilia i le fitu tausanga, o wha ngā solo feutana inga, au le whatu a whaatino. So mo le mātou whale fō, wa ele tupe wa, ata wa au mai ele malo New Zealand le tupe 2 miliona New Zealand i le tausanga i lua ota si valu. O le whaamanatu ina o le se lau tausanga o le Spanish flu, le na tulou lava, le na mali liu le to atele o tato atunu, tasi iwa tasi valu. So lua ota si valu, e ato ali se lau tausanga. O le tausanga fo nantu ina mai e New Zealand le tupe, se vae ngā tupe. Fausi ai le mato fali, so o le mato, o le se leni lana nao le afa o ngai. Fausi ai le mato fali fōu, ia o te manatu lava, i le ngata ile na te talitonu lava, o le ahanga le lei mai fo tato atunu, tato malo, e fisoa soani mai nisi mea e, pa le lei ati li el mato, le mato fali fōu. O le wha moe moe le asosia tausi soifua, e a mata le tausanga fōu le masino i anuari le ngā ruenga, ma le wha moe moe e iwa masina anga i atu le tausanga atoa, e wha mai e nai maumsa ai. O le hole nei o le atu i nei lalo, wa silia ma le fase ful tausanga, talu ona fausia, ma wha tino i ngā ruenga ma fuafuanga, a le asosia tausi soifua. O tala fawia, manuia ni aso Sāmoa, wha soifua.